Vanakkam. Today we have my brother Jana with us for chanting Maha Mrityunjaya mantra, the mantra of immortality. So this mantra comes the apex of Sri Rudram, praising Lord Shiva to grace us all with immortal power and to have sound health and prosperity. So with actual and appropriate Vedic meter, we are going to chant this mantra 54 repetitions, and we will be keeping you all in our prayers while chanting for all your goodness and prosperity. So if you are aware of this mantra already, please just join us chanting or just listen to us and let the vibration fill your space, and we hope this brings you the power to boost your immune system and to stay healthy. Thank you very much for joining us now for our Maha Mrityunjaya chanting. So let's begin. Om Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. Om Gananam Dva Ganapatim Havamahe Kavim Kavina Umasravastamam Jyeshtarajam Brahmanam Brahmanaspadana Sanpanno Divisida Sadhanam. Om Shri Mahaganapadaye Namaha. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiv Vandhanam Mrityormukshi Yamamutade. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiv Vandhanam Mrityormukshi Yamamutade. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiv Vandhanam Mrityormukshi Yamamutade. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiv Vandhanam Mrityormukshi Yamamutade. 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 Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiv Vandhanam Mrityormukshi Yamamutade.
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् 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 त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्
Garutamidam